semua, di sini kami akan menjelaskan salah satu alat medis yaitu fetal Doppler dengan merek LT800 Plus. Sebelumnya kami akan memperkenalkan diri. Yang pertama adalah teman saya Indah dengan NIM 43, dan saya Evelyn dengan NIM 49. dan saya Trian NIM 32. Selamat menyimak teman-teman. Di sini saya akan menjelaskan apa itu alat fetal Doppler dan juga apa fungsinya. Fetal Doppler adalah alat medis yang digunakan untuk mendengar detak jantung janin dalam kandungan menggunakan gelombang ultrasonik. Lalu apa sih fungsi dari alat fetal Doppler ini? Fungsi yang pertama itu adalah untuk mengetahui janin masih hidup dan juga berkembang normal. Lalu yang kedua adalah untuk memantau kondisi janin secara berkala. Lalu yang ketiga memberi ketenangan bagi ibu hamil. Dan yang terakhir itu untuk mendeteksi dini gangguan pada detak jantung janin. Kita lanjut ke penjelasan selanjutnya. Kita menjelaskan prinsip kerja dari fetal Doppler. Fetal Doppler bekerja dengan efek Doppler, yaitu memantulkan gelombang ultrasonik dari janin. Nah, gelombang itu akan dikirim, kemudian akan dipantulkan oleh jantung, diterima kembali, diubah jadi suara detak jantung. Pakai kristal piezoelektrik dengan frekuensi 1-5 MHz itu aman untuk bayi atau janin. Nah, untuk catatan penting, alat ini digunakan setelah kehamilan 12 minggu. Nah, kemudian cukup digunakan 1-2 menit saja. Dan alat ini bukan pengganti pemeriksaan dokter. Dan yang paling penting, penggunaan alat ini berdasarkan SOP dari Vaskes. Nah, untuk pembersihan alat atau pemeliharaan alat ini yaitu membersihkan propnya dengan tisu, kemudian simpan di tempat kering dan jangan biarkan baterainya itu bocor. Selanjutnya akan dijelaskan oleh teman saya langkah-langkah penggunaannya. Selanjutnya yaitu cara penggunaan fetal Doppler. Yang pertama, persiapan, yaitu pastikan baterai fetal Doppler terisi penuh. Yang kedua, siapkan gel ultrasound. Yang ketiga, baringkan ibu hamil pada bed secara terlentang dan rileks. Nah, langkah kedua yaitu penggunaan. Nyalakan alat dengan menekan tombol power. Setelah itu, oleskan gel di bagian bawah perut ibu atau area uterus. Selanjutnya, tempelkan prop secara perlahan dan gerakan prop dengan gerakan melingkar atau pelan-pelan dan sabar. Yang langkah ketiga yaitu deteksi. Nah, di sini kita mendeteksi detak jantung pada bayi berkisaran 120 sampai 160 bpm. Nah, jika deteksi detak jantungnya itu secara lambat atau lembut, itu merupakan detak jantung pada ibu ataupun pada pembuluh darah. Dan jika tidak terdeteksi suara sama sekali, maka pindahkan posisi prop atau tambahkan gelnya. Langkah keempat yaitu selesai. Nah, jika selesai maka matikan alat ini dan bersihkan area pada prop dan perut ibu hamil dari gel. Sekian video dari kami, semoga video edukasi ini dapat menjadikan pembelajaran bagi teman-teman. Kami ucapkan terima kasih. Bye-bye.